Mayap a abak pu, brothers and sisters. Yabe tala king misang iti ding makatuking kayaduanan. Kapasalamatan dari Seferino David, Tanueco and Enriquez family, Agnes Malyari, Rowena Nano, Sherilyn Malit and family, Selina and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Amelia Ferres and family, Ronald Ferres and family, Arvin Perez and family, Maria Dolores Perez, Maria Arlene Gonzalez, Mariel and Charles Castillo, Charis Castillo, Niel Christian Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quezon, Ferla Pacho and family, Jean and Alex David, Irish Yabut, Johnny Joseph and Maro Facho, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Blessy Mira Canlas, Yula Canlas, Henry and Lovely Canlas, Joanna Santos, Cesar Manluntang and family, Nelia Santos and family, Jefferson Santos, Jevian Santos, Rose B. Pascua, Rosario and San Pedro, Rafael San Pedro, Alexander Eli Dungca, Lian Dungca, Jesus Myra Dungca, Raul Parole and family, George and Francisco Parole, Rosa Ann Parole, Jason and Janet Cunanan, Fedro Punsalan, Lourdes and Santiago Manuel. Para king kebaitan nang Rowena Enriquez Nano, Rose Magnai. Para king kapagnasan da ri Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Arnel Manaloto and family, Carl Joshua Malit, Eileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Falacio family, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Arthur Wilkerson, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Mrs. Alfredo Salazar and family, Yolanda Yu, Chandler Ann Tanueco, Raymond Anthony Garcia, Richelle Jesse Garcia, Maria Prisosa Garcia, Jonathan, Diane and David Salazar, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MJR Enterprises, GKM Dialysis, Erlinda Gandula, Kirby Gandula, Curzon Gandula, Luz Pineda, Nathan Gozom, Alma Perez, Aurora Dungca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Ruel Dizon and family, Mark and Rowena Nano, Suji and Raquel Endo, Rogie Enriquez, Charity Budog and family, Raymond Arcilla and family, Elaine Katakutan and family, Erwin Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Alice Eugenio and family, May Sunido and family, Corazon Cuellar and family, Myla Malonzo and family, Emer and Lydia Paras, Delia Jimenez and family, Vicky Aguilar and family, Corazon and Casey Timpresa. Para king malaguang kapaldanan da ri Selvino Arcilla, Flor Malit, Eliza Yabut, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Mary Ann Nelmida, Tess Castillo, Edith Mercado, Vernice Canta, Olive Pasco, Florentino Aizon, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Gloria Calloway, Regina Grant, Hazel Miranda, Edgar Bergonio, Victor Relevo Jr., Guillermo Relevo, Zian Vince Victor Relevo. Pangadi tala ring kaladua da Raymond Ern Yogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Joha Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut, Jose Yabut Junior, Francesca Yabut, Sister Amelia Sarmiento OP, Bernardo Garcia, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Gregoria Hernandez, Roel de las Alas, Rosendo de las Alas, Aileen Buñag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sunny Pinca, Vicky Manalili, Adelina, Antonina, Joseph, Carmelo Basa, Romeo Basa, Rufino Santos, Amando Garcia Senior, Rosario Garcia, Filomena Perez, Tranquilino Perez, Diosdado Perez, Federico Pacho, Anastasio and Loretta Macabali, Anatolia, Sister Aurora Eduardo, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecilia Tuviera, Dolores Calulu, Noel Aguirre, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Vincent Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vincent Benavista, Prince Cedric Pascua, Virgilio Pascua, Jose Pascua, Encarnacion Pascua, Restituto Vivian, Julio Robert Dabi, Restituto Junior, Rogelio Dabi, Alfredo Guzman, Josephine Dabi, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Brigido Cortez Senior, Eliza Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punsalan, Wilma Puzon, Naku, Todd Ullman, Eddie de Guzman, Nelda Torres, Enrique Salas, Rodrigo Mabini, Didencia Mabini, Ignacio Serafin, Jovito Caritan, Barcelina Mabini, Lodevina Layag, Diosdado and Clara Tanhueco, Edmond and Rebecca Tanhueco, Abel Tanhueco, Efren Enriquez, Chanel Cassidy Fernandez, Aurelia Bantug, Roger Cafati, Erasto Aquino Senior, Rosa Aquino, Mashadi Yoshida, Bong Dungca. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu i Reverend Father Jonathan Bartolome. Ing Ginu mie kekayu, sinubli yang mebie, ing Ginu magbie ya kayabe kaya pa. Ing Ginu mie kekayu, sinubli yang mebie, o, kayabe kaya pa. Ing Ginu Jesucristo, king bunduk ning Kalbaryo, mebie ya para kekatamu. Anting magung Kordero, mebie ya para kekatamu, lugud na e nanu. Ing Ginu mie kekayu, sinubli yang mebie, ing Ginu magbie ya kayabe kaya pa. Ing Ginu mie kekayu, sinubli yang mebie, o, kayabe kaya pa. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan at anyawaran ning kapatawaran ning malugud tang Ibpa, ba ta maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas ta ngeni ing miyagnan-agnan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, At kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning lugud ning Espiritu mu, ike sanang tinakman na king grasya ning pamanyubli nang mebie ning Anak mu, mibangun keng mitmung tula king bayung bie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kanitang i Saulo, kasalukuyan nang susundu ing balak nang ipapate no ngan ding alagad ning Ginu. Migsarya ya king arapan ning matas a saserdote. Menyawad yang kasulatan pakilala keya karing sinagoga karing Damasco. Inawad ne iti bang keta mikakayupayan yang manyakap at midala Jerusalem karing sablang tutuntun king dalan ning Ginu, babai't lalaki. King pamaglakbe nang papunta Damasco, inyang malapit ne king siudad, bigla yang sinlag king makapadurut keya ing metung a sala. Ketang pangasake na king kabayu, menabu ya king gabun, at dimdam ne ing metung a siwala mamaus keya, ngana, "Saulo, Saulo, bakit liligaligan mu ku?" "Ninu ika, Ginu?" nganang kinutang. "Aku i Jesus a kekang liligaligan," ngana ning siwala. "Dapot ngeni mu rin mibangun ka at malaus king siudad karin, sabian da keka ing sukat mung daptan." Ding kayabe nang maglakbe Saulo, tinuknang la, e la mekabulad. Dimdam de ing siwala, dapot ala lang ikit nanuman. Mibangun ya i Saulo at migmulagat ya. Dapot ala yang bitasang akakit. Inya telan de gamat atin na ding linub king Damasco. Kilub ning katlung aldo, e bitasang manakit king kekaban da ring aldo reta, ala yang bitasang pengan at ininum. Karin Damasco, alang metung a alagad a milagwan Ananias, menak yang pamipatilip a nung nu ya sinabi ning Ginu keya, "Ananias, atyu ku keni." "Ginu," nganang mekibat. Ing Ginu ngana keya, "Miblas ka at munta ka king kalye Matulid, at karin king bale nang Judas, pangutang me ing metung a tau Tarso a milagwan Saulo. Manalangin ya at king metung a pamipatilip ikit neng linub king bale ing metung a lalaking milagwan Ananias, at iti timpak no king keyang buntuk ding gamat ban manakit yang pasibayu." "Ginu," nganang mekibat Ananias, "dakal nong tau ring memalita tungkul king taung iti, dikil king sablang makatakut a panyaptan na karing pinili mu karin Jerusalem. At dinatang ya keti Damasco, magdalang kayupayan, menibat karing pamuntuk da ring saserdote, ban pandakpan na la ring sablang mamaus king lagyu mu." Dapot ngana keya ning Ginu, "Sulung, munta ka, uling pinili keng sumuyu kanaku, ban ing ipabalu ing lagyu ku karing paganu ampong ari, at karing memalen ning Israel. Aku mismu pakilala ku keya ing sablang dalanan nang kasakitan alang-alang kanaku." Anya meko ya i Ananias at melaus ya ketang bale at timpak no ring gamat na king buntuk nang Saulo. Kapatad a Saulo, nganang migsalita, ing Ginu ya ing mitubud kanaku, i Jesus a mismung pepakit keka king dalan kabang papunta ka keti. Tinubud na ku bang keta manakit na kang pasibayu at mikatmuan ka king Espiritu Santo. Kanita mu rin ding balamu kaliskis asan menabo la king mata nang Saulo at menakit yang pasibayu. Mibangun ya at pepabinyag ya, inyang mekapangan ya, mibawi ing sikanan na. I Saulo menatili ya pang mapilan a aldo kambe ring alagad karin Damasco. Minta yang agad-agad karin sinagoga at migmula yang menaral tungkul kang Jesus. Ya ing Anak ning Dios, ngana karing tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munta ka king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Munta ku king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa. Purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Munta ku king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, at ing keyang katapatan manatili kapilan pa man. Munta ku king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Parangalan taya ing mayap a balita. Balu tamu king i Kristo tune yang mibangun ibat king kamatayan, magtagumpe ari, balikdan mu king mitmung ganaka. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Mapali lang mibadbaran ding Judio, ngarang mipapangutang, makananu nang aibie kekatamu ning taung iti ing kayang laman batang apangan? Nganang Jesus karela, ing katutuan sasabian ku kekayu, nung e ko mangan king laman ning Anak ning Tau at minum king daya na, e ko mikabie king sarili yu. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, atin yang bie alang angga, at pasublian keng mie king tauling aldo. Uling ing laman ku, tune yang pamangan, at ing kanakung daya, tune yang inuman. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, manatili ya kanaku, at aku, manatili ku kaya. Ing mabie Ibpa, tinubud na ku, at king uli na, mabibie ku. Antimo naman, ing mamangan kanaku, mabibie ya king uli ku. Iti ing tinape tinipang ibat banua. E ya anti king tengan ding pipumpunan yu at kaybat mete la. Ing mamangan king tinape iti, mie ya kapilan man. Sinabi nang Jesus iti kilub ning sinagoga, inyang tuturu ya Capernaum. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta na po? Kwento. Minsan po sa isang pampasaherong jeep, may sumakay na estudyante. Tapos, sabi, "Driver, bayad po." Tapos nagtanong yung driver, "Saan galing?" "Eh, di sa bulsa ko." "Hindi, saan ka sumakay?" "Di ba sa jeep mo?" Tapos sabi ng driver, "Ah, murit ya ing anak a ini, ah." So, intentionally, binigyan niya ng sukli na kulang. So, nung binilang nung bata, sabi niya, "Driver, kulang yung sukli ko. Magkano po ba yung Angeles?" "Bakit? Bibilhin mo? Ang yaman mo naman." Yan. Kayo po, saan galing yung mga ginagastos ninyong pera? Saan po galing yung pinapakain niyo sa pamilya ninyo? Kasi po, nang anak kami, parati kong daramdaman kareng pengari ku. Ing pangaku da, e da ko pakanan, pamangan ibat king pamanako o pamamirait. Tutu pin, maulaga ing penibatan, pangaras king kekatamung kakanan. Ibat ya king sugal o king pamagpagal. Ibat ya king kupit at pamamawas o ibat ya king tinulung pawas. Di ba neng kayu po itang pamaragul da? "Pipawasan ku ining papakan ku kekayu." Meron pong isang bata na nagsasayang ng kanin. So, ing ima, ne, papakonsensya ne. Sabi niya, "Anak, alam mo ba, sa bawat butil na kanin na kinakain mo, kasama ang dugo at pawis ng mga magsasaka." Nanlaki mata yung bata. Tapos sabi niya, "Ganun po ba, Nay? Yak naman, may pawis at dugo ng magsasaka. Ang dumi-dumi, hindi na ako kakain ng kanin." E na po aintindian, e. Pero manyaman po ing pamangan, pipagalan ya, pipagpawasan ya. Nung e po ibat king pipagalan at pipagpawasan, e ku balu nung aryak mu meng masalese. Yan po ing mumunang malyari tang timid king dimdam tamung ebanghelyo, pangaras king pamangan, maulaga yang penibatan. Apangan yu po ing penako, pamangan? Ali, di ba? So, importante nung nukarin ya ibat ing pamangan. Mengari mu, ne, deta pung pamangan ating lagyu. Detang balamu makayaliwa la itsura at pagmaragul ing karelang lasa, uling makataid ya agad itang penibatan. Kunyari, patse pisabian sisig. Nanu pu manyaman sisig? O, ita pung sikat kening malapit kekatamu. Ne? Ali ya mu kabud sisig, nune, Aling Lusing sisig. Patse sinabi mu ne, balu mu ne itang lasa na. Balamu pu itang halu-halo. E naman ne gana-ganang halu-halo, pare-pareho lasa. Patse sinabi mung rason, atin yang distinct taste. Patse Kabigting's halo-halo, patse nanu la pa ring halo-halo, Chowking, ne? Aliwa ya rin pu ing halo-halo na. Kaya, madalas dudugtung de itang lagyu. Kunyari, patse sinabi mung chicharon Guagua. O, nanu la pu reta? Atin la pung laman deta. Baguk Bataan. E ya pu maalat a maalat, ne? E ta pung manyaman ya pu timpla. Bicol Express. O, balu yu ne pu nanu ya pu lasa ita. Damdaman me pa ing lagyu na ing penibatan, makataid karin, balu mung balung special ya. Isipan me pa mu pu, alalasa mu ne, nyaman. Patse sinabing pansit Malabon, Mongolian barbecue, La Paz batchoy, ensayimadang Malolos, sukang Paombong, turones de Kasoy ning Santa Rita. E ku pu dinanap. Yaku rin pu medanap ku, ne? Ing ating lagyu, bukud tangi ya. E me alipat a lasa, e me apaglibe. Ing lasa na, atyu ne ketang lagyu na. Balamu wari, atin yang makayaliwang kalidad ing metung a pamangan ustung makakabit ya ing kayang lugal a penibatan. King ebanghelyo kasi mipasyag, atin mu naman pung babanggitan a pamangan. E ya ibat king pawas at pagal ning tau, nune ibat ya king kalam at grasya na ning Apung Ginu. Nanu pu ing pamangan a ini? Ing Ginu tamung Jesucristo. Sabi na, "Yaku ing tinape tinipa ibat banua." Ngana meng amanung Jesus, "Ing laman ku, tune yang pamangan. Ing daya ku, tune yang inuman." Tune pamangan, tune inuman. O ita ing sasabian na ning Ginu tamu king kayang sarili, tune ya kanung pamangan. Bakit? Uling atin pung fake a pamangan. Ken pung social media, e ku balu nung akakit yu la, reta pung fake a pamangan, fake rice, fake egg, fake beef, fake gule, cabbage. Ing kutang, makananu mung abalu nung tutu ya o fake? Di ba, atetest tala pu ring bage-bage? Kunyari, king kaluguran. Ing tune kaluguran, king kagipitan, e na kabatingan, panikwanan na kang sopan. O karin ne akakit nung ninu ing tune kaluguran. A friend in need is a friend indeed. Tune yang doktor nung makapanulu ya. Tune yang pengari nung magmasabal ya karing kayang anak. Pangaras king pamangan, king lasa me apatunayan. Alimbawa, tune yang adobo nung e lalasang menudo. Tune yang pansit Malabon nung e ya kabud matabang a bihon. Pero ing kutang ku pa, pota pu, kalidwan yu ne, nanu pu ing tune makatas presyun king litson? Nanu pu ing tune makatas presyun king litson? Saan pung part? Balat? Aliwa pu. Ing butul pu. O, mebigla kayu ne, e yu balu. Try yu pu. Pota pung kunyari ating salu-salo, kabat atin pung litson, di ba pu ita ing pinakabakabang pila? Nung atyu ka ketang gulut, kabakan ita karas mu karin, disnan mu butul, e ka mitas presyun. O, lawen yu na pu. Ing tune makatas presyun king litson, ing butul. Pero makatas mu naman pung presyun, potang deta pung mag-claim na tutu lang Kristiano, e la lalasang Apung Ginu. Makananu dang abalung tune kang Kristiano, nung kalasa me ing Kristo. Maging special ing pangatau mu nung alalasa ding Apung Ginu kekatamu. Mekad, metung kang opisyal ning gobyernu, o kaya aman, maski ordinaryung talapagobra, pero ing pamanaliwa mu karela, manungkulan ka o magobra kang malinis at alang dungis, panalakaran me ing kekang pangakristiano. Metung kang pengaring lalasang Kristo nung mapanupaya ka at mapagparaya kareng anak mu. Metung kang kaluguran a babaung Apung Ginu nung mapagmasabal ka, mapanyaup at malugud karing kekang kakilala. E mu kailangan ing pamalita o ikulisak na Kristiano ka. Uling ababau at alalasa de ita king dapat mu. Anti yang sinubling mebie ing Ginu kapamilatan mu nung king potang a-encounter da ka, maging mabie ya kapamilatan da ring pamanindigan mu, karetang prinsipyung tutukyan mu. Tutukyan mu ing kaburian na ning Apung Ginu. Pipilinan mu at gagawan itang mayap at ustu. Ausan tayang Kristiano ing sarili tamu, talatuki na katamung Kristo, dapat maglasa tamung Apung Ginu. Palasa me ing Ginu king pangatau mu. Patakman mu la king kayapan mu, pakabsian mu la king ganaka mu, at king manyaman mung pamakipagkapwa-tau. Uling ila mismu, sabian da, tune kang Kristiano. Bakit? Uling alalasa de ing Apung Ginu. Amen. Talakad ko pu. Ing Ginu, kukutnan na katamu ngeni king mismung kutang a kitang na karing keyang alagad. Ikayu, bisa kayu namang mako. Manalangin ta kaya ban pasiknangan na ing maynatang kasalpantayanan. Nga tamung manalangin, Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang ausan dang Kristiano ing karelang sarili. Datang ya sana ing aldo a itagulaling da ing karelang sarili, antimo ing gewa nang San Pablo, ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pari at ating kasuyuan a pastoral, manakit la sanang panaun siklaud king pamanalangin, ban ayawad mitmung kababan king Ginu ing karagdagan king karelang kasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing urung sulung a lub king kasalpantayanan, mikasikanan la sanang makasupil karing sagabal a mililisya karela king pamangilala kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang ausan dang Kristiano ing karelang sarili, dapot e balu ing kabaldugan ning karelang kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para kekata ngan, kapilan man sana, e ta bubulung laban king Ginu, nune tanggapan ta la ring keyang amanu, kambe ning mabilug a kasalpantayanan at kapanaligan, ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, balu mu king ding kekang amanu ilang pagmulan ning bie alang angga. Ipagkalub mung tanggapan mi la kambe ring makapakumbabang kasalpantayanan at mitmung katapatan mi lang tuparan. Ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Puri ka, Ginung Dios king meto sikluban, uli kekang kayapan, tinggap mi ing tinape ampong mie ka, tinape bunga ning gabun. Pipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O mapamakalulung Ginu, papagbanalan mu ring ain at busan mung ing kekang Espiritu alang sakripisyu, gawan kaming karapat-dapat a ain keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan ning Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Kaya, dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamagari ning pamikasala, mepupus na. Ing mipahamak a yatu, mirinan yang bayung bie, at ing tau, misan pa, megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing keka ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming pupuri. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Potang kabanal ya, iti ing kape, potang minum kami kaniting kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasyag, anggang ing datang ka, ing kekang ligaya, anggang ing datang ka, ing kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing kekaming Santo Papa, Florentino at Pasiano, ding kekaming obispo at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian. King kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamapatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasopan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." Ginu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tayang mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad reng mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katulad ng mga buting natitipon upang maging tinapay na nagbibigay buhay. Kami nawa'y matipon din at maging banal mong diling. Isa, Panginoon, isa, Katawan, isang bayan, isang langit, sa'yo'y napupugay. Isa, Panginoon, isa, Katawan, isang bayan, isang langit, sa'yo'y napupugay. Katulad din ng mga ubas na pininggan na ginhawa, sino man tumindog Announcement po. Meron po tayong bisita mula sa Mary Queen of Heaven Missionaries, mga naka-pink. Ang kanilang misyon ay sagipin at tulungan ang mga kabataan at mga kababaihan na biktima ng prostitution, sexual abuse at human trafficking. Ang mga madre kasama ang kanilang lay volunteers at bumibisita sa mga bars, club o mga patay-sinding mga lugar upang sagipin ang mga biktima na nagnanais magbagong buhay. Ang kanilang mga na-rescue ay kasalukuyang nasa loob ng Home of Love Rehabilitation and Livelihood Training Center at may Bonita Home for Girls. Humihiling sila ng ating suporta sa pamamagitan ng pagtangkilik at pagbili ng kanilang mga religious items na nakadisplay sa gilid ng ating simbahan. Anuman ang malilikom na halaga ay gagamitin upang maipagpatuloy at masustain ang kanilang pag-apostolate at ang mga programa sa loob ng rehabilitation centers. Save a soul and gain a new life. Maraming salamat po. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu sanang iting Eukaristia a pigmasusyan mi bilang kapigaganakan king kekang Anak, saupan na keng sumulung king lugud. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O malugud a Apu, mamakalulu, pisyag mu kambe ning banal a krus ing alang kupas a lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ding panigapu at panalangin ding balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugal, ding mag-board exam, ding masakit at miki kapanamdaman. Ipagkalub yu pu ing kayadwanan a lalapit ding manigapu kekayu at tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam na ating utang a lub a babalikan kekayu. Bendisyunan yu la naman ding imahen, rosaryu, kandila, laru a karelang darala, ban sese ning lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun iti, aganaka da sana ing pangaku da king binyag, na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan anting Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Apu mamakalulu, pakaluluan mu kami. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayung kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a abak pu. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya, aleluya. Matusik na tayo, dapat na ing Ginu, aleluya. Matusik na tayo, dapat na ing Ginu, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya.